O le taua o le gagana. Ierusalema e, afai e galo oe ia te au, ia galo lava i lou lima taumatau. Afai ou te le manatua oe, ia pipii ae lou laulaufaiva i lou gutu. Ioe. Pe a le faasili Ierusalema i mea uma ou te fiafia i ai. Ioe. Samoa e lou atunuu pele, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ioe. Na i ai le talitonuga o la outou auauna Samoa i lenei aso ma tulaga e pei ona i ai tiute ma faiva, feau foi ma taleni ua faapena ona totofi ai e le Atua o le a le maua avanoa e faapena ona tatou toe feiloai ai. Peitai ane le faafogafoga tapuai a oe Samoa e maeu le agalelei o le Atua. Ioe. Maeu le alofa o le Atua ina ua faapea ona faaiuina feau ma galuega o lenei aso, a, ae o lo o faapena ona fagufagu pea ma tuitui pea ia le faatauvaa o la outou auauna. Papalii e, o lo o taliga le atunuu. Ioe. Papalii e, o le aso lua lenei, o le amataga foi o lenei vaiaso sa i la outou mafutaga ma le paia ma le mamalu o Samoa o lo o taliga Samoa, po o le a se motugaafa o le aso lenei. Ioe. O le mafuaaga lea Samoa e ua fiafia ai le loto o la outou auauna ma foi ai foi le viiga ma le faasagi o lo tatou Tama i le lagi. Ioe, ina ua faapena ona taitaitama pea lona alofa ma lona agalelei, ia, i le soifua faifaipea o oe Samoa, ia, aemaise foi o le faatauvaa o la outou auauna. Ioe, tatou te faapea ifo ai i o tatou loto, foi lava le viiga ia te oe le Atua o Sapaota. Ioe. Nei la aso Samoa e lou atunuu pele, ia, afifio maia ma tala mai aao. Maliu mai ma susu mai le paia ma le mamalu o oe Samoa lou atunuu pele i fale nei, se i toso foi lou tafala, avatu, ia, o le a foi se lagona ma se manatu faatauvaa o la outou auauna, ia, amatamea ai lenei vaiaso sa i le tatou savaliga faifaipea i le tolu aso o le vaiaso. Pei lava ona ou taua Samoa i le tele o tatou mafutaga, ou te le tuua oe. Ioe. Ou te le solomuli foi. Ou te logologo puialii i Samoa e, pe itiiti pe tele. Ia, ae ao lava ona toso lo tatou fala, tatou talitalie, tatou talatalanoa, ia, aua foi ia lenei vaitau o lo outou soifua folau, ia aemaise foi le taumafaiga a la outou auauna, ia aemaise Samoa potopoto. Mea lea Samoa e lou atunuu pele, ia, ofo alofa ma faatalofa atu Papalii lenei. Le gata i totonu o lo tatou atunuu pele o Samoa o lale o lo o faapena ona tuitui pea le mulipapaga ma po le la a le fala maula le mulila i le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu, amata mai lava i mauga tetele, ia, seia oo lava i tulaga faale-Malo, tulaga faale-Ekalesia, ia aemaise o se itiiti o le autinifu. Ia faapea foi i tafa o le kelope nei o lo o faapea ona saili malo ai oe le Samoa, ia aemaise lou faatauvaa. Ou te talitonu o lo o faapena ona maualuga pea ia le aoina o le masina i lo outou soifua. Ae faafetai o lea ua tafeiloai i luma o nuu. Ioe. Ua tafeiloai i pue o manu, ia, ae le o mala ma ni puapuaga. Mea lea Samoa e lou atunuu oe, oe, malo, malo le tauatai, malo le folau, ia malo le taputapuai. Ioe. Ua ou manatu Samoa i le i lenei amataga o le vaiaso o le ta polokalame, se i toe agai se ta faamatalaga, agai so ta lagona i tulaga e pei ona i ai pea ia le sosaiete po o le faalapotopotoga tagata faigaluega o le atunuu le PSA, aemaise o lagona ma lafoga faapena ona latou tuuina atu, ioe, i le faigamalo Samoa ua e totofia ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise o lana afioga i le Tamaitai Palemia Samoa. Ioe. Ua ou manatu ai o le ta mataupu lena Samoa i le aso lenei, e ao ona toso i ai lo ta fala, ia ma faaali i ai sou finagalo, ia aemaise se motugamanatu a la outou auauna i tulaga o lo o faapea ona tulai mai pea i totonu o si o tatou atunuu. Ioe. Ioe. Mea lea Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafogafoga i lenei aso, o le a tele i ai se ta faamatalaga i le autū, ioe, ma le lagona ma mafaufauga faatamapaua ae le polago e pei ona i ai le ulutala o le tatou mafutaga, o le tatou mafutaga i lenei aso e pei ona ou faaupuina. PSA, he ropipi ua o le upu tautino a le ta polokalame. O tua mai o le PSA, ia o lo o i ai le Heropipi ma lo latou taitai, le susuga i Tuilaepa. Mafuaaga foi lena ua ala ai ona faaupu se lauga faatamapaua ae le polago i lau tapuaiga, ia aemaise foi ia le ta mafutaga Samoa i lenei aso. PSA, Heropipi, a se le tioa alaalaoa lauto. Ioe. Ua fai lava, ua fai si ova o lo outou ainini. Ioe. O le upu lena e fai i le gataifale ma tulaga i so o se tagata lava e faapena ona agai i le gataifale ae mai i le faiva. Ia ona talanoa lava lea e le gata ina tago foi e faitau i'a o le fagataga ma le faiva i lea aso ma lea aso, a ona talanoa e faapena ona tuu ae lima i lono. Ioe. Ia malalaoa ai ia le lauao o se tautai. Ioe. Pei o le uiga lena o le ulutala o mafaufauga. Ia, faatampaua ae le polago, e ao ona tatou tuusao i tulaga e pei ona i ai pea ia le taumafai mai o le PSA agai atu i lana afioga i le Tamaitai Palemia, le afioga ia Fiame Naomi Mataafa, le Palemia o le ta atunuu ma lana faigamalo, ia aemaise foi o i latou o lo o faapena ona tutū mai tua, aua o le upu tautino a le polokalame e le solomuli ai, o tua atu o lenei PSA ua leva, ua leva Samoa ona le toe vaaia. Ua faaupu e isi tagata ua leva ona maliu. Ioe. A o tua atu, a, o le upu tautino o le ta polokalame, o lele o lo o tulai mai ai le sa avea ma Palemia o Samoa i le 23 tausaga, ia le Susuga i Tuilaepa, ia ma lana Heropipi. O le a tele la i ai se ta faamatalaga mulimuli mai. Ioe, ae ua maua foi i Samoa i le ta polokalame ia tulaga e pei ona i ai ia fuafuaga fai a le ta faigamalo, ia aemaise lava o le faalauiloa i lenei vaitau i itumalo e fitu. Ioe, itumalo lava e fitu e pei ona agai i ai ia la outou tapuaiga ma la outou sila maimoa, ia aemaise foi o se taumulimuli a le ta polokalame i tulaga e pei ona toe aga atu i ai ia itumalo e fitu i lana faiga palota. Ioe. Ua manino la tulaga o lenei vaiaso sa Samoa e i le faalauiloa ia a le ta faigamalo ua tulai mai. O le upu tautino e le o se faalauiloa, ae ua na ona toe malaga e toe faamanatu. Aua foi o lea ua malaga atu o le ta faigamalo. Ioe. E na ona toe o atu e faamanatu ia tulaga uma e pei ona i ai ia le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi aemaise o le tofa, le moe ma le faautautaga i itumalo uma e 51 e pei ona latou savali, ae ua toe maua avanoa. Ioe. Ua toe maua avanoa e faapena ona feiloai ai, ia, ma itumalo nei e fitu, ia, a o faapena ona faasauni ai foi, ia, i tulaga ua faiga palota laiti i le aso 26 o le masina lenei. Ioe. O le vaiaso nei mai le aso Faraile o le a faapena ona savalia ai e lau faigamalo Samoa e ma lau tapuaiga ia le itumalo o Sagaga 4. Ioe. Sagaga 4 i le Aso Faraile, ia, ae le gata foi lea o le Aso Toonai e pei ona maua ina ua aumai se faasalalauga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa Utasi i le Susuga i le Laauli a le Malietoa, ia, o le Aso Faraile i Sagaga 4, ia, ae Sagaga 2 i le Aso Toonai o le vaiaso lenei. Ia, ma o se tulaga e le mafai foi ona misia i le taumulimuli o le tatou polokalame ma matauina pea ia tulaga o le a faapena ia ona agai ai ia le toe tuitui malofie ia ma le toe faamanatu o tulaga lava e pei ona savalia ai e lau faigamalo Samoa e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i enei itumalo. Ioe. Pei lava ua manino lena vaiaso sa Samoa ma lau tapuaiga, ia ua maea mai le atu Aleipata i le Aleipata Itupa i Lalo, ia aemaise foi o Aana Lua. A, ia o le a le toe tele i ai se faamatalaga a Papalii i lau tapuaiga Samoa. Leaga e ioe le manatu o la outou auauna faatauvaa, ia o lo o faapena ona tatou taufai tatalo faatasi ina ia faapea ona taulu tulaga e pei ona i ai nei itumalo, aua o itumalo sa faapena ona tu manumalo mai ai ia le HRPP i le tele o tausaga, ia peitai ane e i ai le talitonuga, ma e le toe fesiligia foi ia le lagona ma le tuumumusu ua oo mai i le polokalame a le Tamapaua ae le Polaga, a 100%. Pei lava ona ou taua i le tele o tatou mafutaga, 100%. 100% le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ia Aleipata Itupa i Lalo, ae a le tausala ia Aana. Ia, o le a tatou talia pea lupe o maunu i tulaga e pei ona i ai le faamoemoe, ae o le vaiaso nei, Aso Faraile i Sagaga 4, ia, faapena i le Aso Toonai ia Sagaga 2. Ia, pei ona outou silafia Samoa, o Sagaga 2, ia, e toatolu sui o le faatuatua o lo o faapea ona tauva ai, ia, ae toalua mai le HRPP, lona uiga e toalima sui o le a faapena ona latou finauina ia le nofoa, ia, ma le tofi faipule o lea foi itumalo. Se i vagana ai ia Sagaga 4, ia, e toatasi lava ia le sui o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lea ua mautinoa, ia, o le afioga ia Tagaloa a Papalii Poloa, ia, o ia lena o le a faapea ona tauavea ia le fua o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia, aemaise foi o tulaga e pei ona i ai sui. E i ai le talitonuga e toalua sui o le HRPP, ia, o le a faapena ona latou finauina ia le nofoa ia ma le tofi faipule, ia, o lea foi itumalo. Ae o le Aso Faraile nei, o le a oo i ai ia le faigamalaga a lau faigamalo Samoa ia Sagaga 4, ia ma Sagaga 2 i le Aso Toonai. Ia, ka koso le ka fale le ka mataupu. E lelei ona tatou toe agai ai i tua i tulaga e pei ona i ai le PSA Samoa. Sa ou talanoa muamua Samoa i tulaga e pei ona i ai ia le solo tetee tele sa faapena ona faatinoina e le PSA i le 1981. Ioe. Ona i ai le talitonuga i mafuaaga tatau, o mafuaaga anoa, ona i ai talitonuga i mafuaaga tatau ma mafuaaga anoa sa faapena ona faatinoina ai lea faamoemoe i le 1981 Samoa. Ioe. O le upu tautino a le ta polokalame Samoa i ia vaitausaga e pei ona uluai vaaia ai se solo tele ma se solo faaniutu i totonu o le taulaga o Apia, ona ua tuufaatasi ia le aufaigaluega a lo ta Malo i lena vaitau e latou te solo tetee ma agai atu i le faigamalo sa faapena ona tulai mai i lea vaitaimi Samoa. E tasi lava le mafuaaga, o totogi. O totogi o tagata uma. Ioe. Ina ua faapena ona faaletonu le tulaga o totogi o tagata faigaluega. Ma o le mafuaaga tutasi lena. Ae i lea foi solo tee Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i lenei itula afiafi, o le molimau ma le upu tautino a le tatou polokalame leaga sa i ai i lea vaitau. Ioe. Sa faapena ona faamaupopoina. ma uunaia ia lea solotee o le 1981 i Samoa e sa tu mai ai tua le HLPP i lea vaitau. I tulaga sa faapena ona i ai ia vaega faaupufai i le 1981. Ioe. Na taunuu le moemitiga a le HLPP, ma e le o se upu e ave ane ai. Na taunuu lo latou manaoga, ma na taunuu tulaga sa o latou fuafuaina ma latou tutū mai ai i tua i le 1981 ae una'i i luma tagata faigaluega, ma na iu lava lea sa maitauina ai i totonu o lo tatou atunuu, a se tamai atunuu i lea vaitau. Ioe. Uma ona tulai ai i luga ia le SNDP i le taimi foi sa faapena ona taimua ai le tama aiga le afioga ia Tupuola. Ia, tulai atu i luga ia le HLPP ma ia seia oo lava ina tauave mai ai loa e le HLPP le taitaiga o le sa o le Malo o Samoa. Ioe. Ma o le upu tautino lena a le tatou polokalame. Ae ua le vaitau lenei? O le a le mea ua tupu? Ae aisea foi? Ae aisea foi ua sagalagalaga ai i latou nei i tulaga ua faapena ona latou manatu ai e latou te fesiligia ai ia le faigamalo ua e totofi i Samoa, aemaise o le uluai tamaitai ua avea ma Palemia o le ta atunuu ma le Pasefika, lana Afioga i le Sao Faapito o le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. Aisea? O ai la i tua o nei taupulepulega ma nei uiga le mafaufau? Aua o le upu tautino, ua ta le taimi tatou te tuusao ia le gagana ma faaupuga. O ai o lo o tutū mai tua o nei tagata? Samoa e, outou silasila i luga o fesootaiga faaneionapo ma tulaga e pei ona i ai le ofisa autū o le PSA i Savalalo i le latou nofoaga Samoa e. A e tu mai a ua malepe. E tu mai a o le tu o le laau o ia i tulaga e pei ona i ai ia le fale ma tulaga e faapena. Ae ina ua mautinoa e le HLPP mai le 1981 agai mai i luma mai, ua mausali tulaga e pei ona finauina ai e tagata faigaluega o le tatou atunuu lo latou faamoemoe. O le a le mea na tupu? Na omai loa tuu i lalo, tua i lalo o latou vae, ma soliaina, ma oomiaina, ia aua lava ne i toe mavava ae tulou lau faafogafoga Samoa, se leo i luga. 40 tausaga. 40 tausaga agai mai seia oo loa ina ua tulai mai ma avea Tuilaepa ma Palemia o le ta atunuu. Mai lava le 98 seia oo i le tausaga lea na tea nei. Ia po o le faaiuga o le tausaga lenei, o le amataga o le tausaga lenei. A, na le i toe faalogoina, e le i toe vaaia. Ioe. E le i toe vaaia. E le i toe faalogoina e le paia ma le mamalu o le atunuu ni lagona faapea. Ae ua le aso lenei. Ae ua le vaitau lenei. O ai lea ua toe lalagaina? O ai foi lea ua toe tu mai tua? O le PSA po o le Faalapotopotoga a Tagata Faigaluega a le Malo? O le tali tuusao o le ta polokalame. LPP, Tuilaepa. Afai na manatu Papa Stui i le tulaga o lo o finau ai pea ina ia faapea ona una'i ia le PSA i le taimi lenei o lo o i ai se manumalo mo le HLPP aemaise o lana taitaiga o le Tali-faigamalo Samoa. O le upu tautino a le polokalame i le aso lenei, sorry uefa. Ioe, sorry uefa. Sole Tuilaepa e, a, ua le sese le ulutala o le ta polokalame i lenei taeao liugalua Samoa. Ioe, se leitio sole la alaoa lau uto. O lou ainini, o lou aiā i mea e le tatau ona e toe aiā i ai. Ioe. Aisea lava? Aisea lava? Samoa ma lau faafogafoga tapuai, e tau lava ina ou pai i le tulaga lea. I lagona tusitusia o le o lo o avea ma Taitaifono o le PSA, o le upu tautino o le polokalame i le gagana faaaogaina, a, ova le le mafaufau. Ua ova le le mafaufau. Ioe. Oi, o le a oso atu lava ma nei faaupuga faapenei. Ae o le fesili, o ai oe? O le fesili tele lena. Afai o le PSA e pei ona latou taua e 600 o latou sui, membership. E pau ia o tagata e agai i ai le pumoomoo o se lagona ma le gagana faaaogaina a le o lo o faapea ona avea ma Taitaifono o le PSA. A o lana afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu Samoa, e 200 ma ona tupu afe le faitau aofa'i o le ta atunuu e i lalo o le taitaiga a lana afioga i le Tamaitai Palemia. Ae a le Samoa aitaumalele, e a le Samoa saili malo i fafo? Masalo ua talanoa i le 500,000. Ioe. Ua latalata i le miliona le faitau aofa'i o le ta atunuu e tatou te faamamaluina. Ioe, e tatou te apoapoina. E tatou te faaaloalogiaina ia tulaga e pei ona tofia ai Lana Afioga i le Sao Faapito e avea ma Palemia o Samoa. Ioe. O ia te au o lou mita ia Samoa. E mitamita le loto ma le mafaufau i tulaga e pei ona tulai mai ai ia se uluai tausala o lo ta atunuu e avea ma Palemia o Samoa, aemaise o le uluai Palemia i atunuu o le Vasa Pasefika. Ioe. A o ai nei tagata ma tulaga ua faapea ai ona fai a latou tusitusiga ma o latou lafoga ma o latou manaoga ina ia faapea ona fevaaiai i foliga i le avatū ma le aumai, a lea ua manino lelei. O lo o i ai le PSC, ioe. O lo o i ai latou o lo o faapena le faamalu latou te, ioe, e latou te puleaina ia tulaga e pei ona i ai ia tagata faigaluega o le atunuu. O ia e agai i ai, aua e manino ia o le, o le saasaaga a le Tamaitai Palemia. Ioe. PSC, o la outou lea. Fai la outou galuega. Ioe. PSA, a fai ai ni outou manaoga, o lo outou faitotoa lea. Ioe. Ia, o le mea lea o le fai mai matou te fia vaai e faafeiloai ma lau Afioga i le Tamaitai Palemia faafesagai. Sole, ua ova le le mafaufau. Ioe. Ua ova le le mafaufau. O le matua ova le le mafaufau o outou ia o lo o faapea ona i ai outou lagona faapea i tulaga e pei ona i ai le PSA, a le PSA. Ia, o lea ua manino le fia o tausaga, ioe, leai ni faamaumauga o Tala o le Tupe, le fia o tausaga e le o mafai ona toe lesitalaina ma totogiina ia tulaga o lesitala o mea nei o faalapotopotoga i totonu o lo tatou atunuu. Oi sole! Ia se vaai la i ai le matautia o mea a tagata nei. Ia, o le upu tautino a le ta polokalame, e foliga mai ua agai tele nonoa tulou lau faafogafoga tapuai Samoa i lenei itula o le taeao liugalua o le ta mafutaga i tulaga e pei ona i ai o latou manaoga. Ia. Ma o lagona tautino foi lena o le ta polokalame i lau faafogafoga tapuai Samoa. Ana seanoa e le alai. Ia, le upu le alai. Ana seanoa e le alai fua Tuilaepa i tulaga e na te faananau ai pea e faatuu mai luma ia lenei mamalu o tagata faigaluega o le tatou atunuu, ona o lo o faalafi mai ai tua ia lagona leaga ma tulaga ma faufauga e pei ona manino i ai ia lau tapuaiga Samoa. A, e leai se upu tele a le tatou polokalame o le a faapea ona faia ia mataupu. Ioe. Ae pei lava ona ou taua Samoa i lau tapuaiga ma le ta mafutaga i lenei taeao liugalua, tulaga o le 1981. Ioe. Ma o i na i ai le manumalo o le HRPP. Ma o le upu tautino lena. Mai lea manumalo i totonu o le 40 tausaga ma le 23 tausaga na e tulai mai ai Tuilaepa e avea ma Palemia o le Malo o Samoa, afai o ou mafaufauga ia, afai o ou lagona ia, afai o lou manatu lea, e aoga le toe faatulai mai o le finau o tagata faigaluega a le Malo o Samoa, le PSA, e te toe agai ai i totonu o tulaga o le taitaia o le Malo o Samoa. Sorry Uefa. O le upu tautino o le polokalame, Tuilaepa, ua uma lou taimi. Ua uma lou taimi. E le iloa ni aso. Ma o le upu tautino lea a Papalii i le tamapaua ae le polago ae molimauina e le paia ma le mamalu o Samoa. Tuilaepa, o le upu tautino a Papalii lenei. No more. Ua uma lou taimi. Ioe. Ma e le iloa ni tausaga, ma o le upu tautino lena a le ta polokalame. Mafua i se a? Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o le faigamalo na totofi e le atunuu. E le gata i le filifiliga a le atunuu, ae o le musumusuga a le Agaga. Ae o le musumusuga a le Atua i le paia ma le mamalu o Samoa, lea na mafua ai ona tulai mai ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e kapeteniina ia le sa o Samoa. Ioe. Ua manino auofala i tulaga uma e pei ona i ai ia le taumafai mai o le ta faigamalo Samoa. O lo o i ai le tele o sailiiliga ma le tele o suesuega e oo i ai le faamatalaga a le ta polokalame i le Aso Tofi. Ua maua i ala ma taliga o le ta polokalame e pei lava ona ou taua, a e fai taliga o au pasia tatou amio. Ioe. Toeitiiti lava oo i ai le tapenapenaga ma le sailiiliga o lo o faapea ona agai pea i ai nisi ua tofia i tulaga lava o tupe o le ta atunuu. Ioe, ma o le a tele i ai se tatou faamatalaga i le Aso Tofi pe afai ae vaaia le matala mai, ioe, le matala mai o le faitotoa ae oo mai se faamatalaga mautinoa. Ou te logologo puialiiina ai le paia ma le mamalu o oe Samoa. Ioe. Ae o le PSA latou ma le tulaga e pei ona latou taumafai ai, e sili pe a ave i ai so tatou lagona. Tuu, tuu nei loa. Ioe. Tulaga e pei ona outou finauina ai ia i latou ua faapea ua faamavae, i latou ua faapea ona aveesea le faigamalo, manino, manino le saasaaga a le ta faigamalo. A i ai se mea o faaletonu, avanoa le Tulafono, avanoa le Faamasinoga. Ia. Ae o lo o manino mafuaaga o mea uma, lea o lo o outou taumafai pea e avea i latou ma maunu o tulaga o lo o faapena ona taumafai mai ai ia le taitai o le HRPP ma le HRPP e faaaogaina ai i outou nei. O le upu tautino, o i latou nei o lo o faapena ona avea ia ma laulau o le PSA, ia o tagata uma o le o le HRPP. Ma o le upu tautino lena a le ta polokalame. Ma e le mafai ona toe alo ese ai i tulaga ua vaaia ma molimauina. Ia atonu o le mafuaaga lea ua latou saga tagi auē ai pea mo latou tuitino i tulaga latou te taumafai ai e faaleagaina ma tuumaualaloina ia lana Afioga i Tamaitai Palemia o le Malo o Samoa, aemaise le Faigamalo ua filifilia e oe le Samoa ia ma sii i ai ia le lima o lo ta polokalame. Ioe. O le a faauma le ta polokalame Samoa i lenei afiafi i le tulaga o le a fai sau tala i le faigalotu a le HRPP i le Aso Sa na se i mavae atu nei. Ioe. Pei lava ona ou fai atu Samoa e ma lau tapuaiga, a o E leai se mea e le taumulimuli i ai ia le tamapaua ae le polago e fa'i foi o le Malo ua e totofi, a o lea foi itu ua latou agaia ia le ta faigamalo i le taimi lenei. Ioe. I le faigalotu e pei ona amia ai ma tofia ai e le Harold PP se tasi o afioaga mai le itumalo o Safata 2. A. O le upu tautino o le ta polokalame e i ai matega. Tulaga sa faapena ona malaga mai ai le Ekalesia Metotisi i se tasi o afioaga o lea foi itumalo o lo o faasauni i tulaga e pei ona i ai ia le faiga filifiliga i faiga palota laiti o lo o loma nei. Ia. Tulaga ia o le talalelei a le Atua, tatou te le fesiligia le taua o le tuumumusu faale-Atua i lea vaega ma lea vaega. Ioe. Ae o auala sa faapena ona faatinoina ai ia tulaga e pei ona i ai se molimau na oo mai. A. Ioe, e tau ia ina ou faapena atu. Ia. E le o moe le taoleaga. E le o moe le taulamalama. E le o moe ia le faatosigaga o tulaga e pei ona i ai ia le paia ma le mamalu o le atunuu o lele ua toe faasauni i totonu o itumalo nei, ia, aua le faiga filifiliga i se sui a faipule o le a faapena ona tulai mai i lea foi itumalo. Ia, o le a tele foi i ai ni tatou faamatalaga, ae ua i ai molimau e tau ia i ni tatou faapea atu, faamalo, faafetai i le iputi aemaise foi, ia, o le taumafataga na alo i ai le taligasua i le aufaigaluega totofi a le Atua ma le paia o le Ekalesia i le Aso Sa na se i mavae atu nei, mulimuli ane, faafetai mo le pasese tele, ioe, ma le tuumumusu. Faafetai mo le teutusi ma le tuumumusu, tautuana le faiga palota. Samoa e ma lau faafogafogaaga, ia, o nai lagona na, pei lava ona ou fai atu Samoa e, a, e le mafai ona ou faagaloina oe. Ui lava i le tulaga na i ai foi feau ma galuega o lenei aso, ia, ua lava le atinaeina o aiga aemaise le tausiga o nai fanau, le ekalesia, ia, ma se maatogi, aua lava le tapuaiga a aiga i Samoa ma lo ta atunuu, ia, ae le mafai lava ona ou faagaloina oe. Ioe. Ae i ai le talitonuga o loi, auauna faatauvaa Samoa ma lau tapuaiga Aso Tofi, o, o le a matua kukua i ngā ia tulaga o le tatou mafutaga. O le a tele, o le a tele ia nisi vaega taua, ia, e faapena ona ou logologoina ai lau tapuaiga Samoa i so o se tafa o le lalolagi aemaise o totonu o le tapuaiga a lo ta atunuu i Samoa. Ioe, ae mai le taimi nei Samoa i lou atunuu pele, ia, o alofa na mo oe le atunuu e pele ia Papalii. Ioe. Tau ia ina ia agalelei pea le Atua, ia, i soifua folau o si o tatou atunuu. Totonu i Aukilani nei, le aai o folauga, ia, o lea lava matou te i ai i le tulaga masani. Ia, o lea ua faailoa mai e le faigamalo, ia, aemaise foi le tamaitai Palemia o lenei atunuu. Ia, masalo o le a taukalakala nisi maea o lo o faapena ona noatia ma lokaina ai pea ia le paia ma le mamalu o le atunuu i totonu o Aukilani i le aso lua o le vaiaso fou. Talosia! Ae ua i ai foi ma matega Samoa e ma lau faafogafoga tapuai i tulaga o le a oo atu ai i se tulaga maualuga i latou o le a faapea ona maua i le faamai lenei. Pe afai ae tatala loa ma le agai atu i tulaga, ia, aua lava aso fiafia o le Kerisimasi. Samoa e, afai e le i faia lou tui, se faamolemole, o e fai outou tui puipui. E tele le taua mo oe, mo lou aiga, mo e te mafuta i ai, ia po o Papalii foi lenei pe afai e te mafuta mai ai. Ae mai le taimi nei Samoa e lou atunuu pele, ia i ai le agalelei o le Atua i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Amata mai mauga tetele seia oo lava i se upito itiiti o le autinifu le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, ma so o se tafa o le lalolagi o lea e papaaao ma afifio ai le paia ma le mamalu o Samoa, ia i ai le agalelei o le Atua i le paia ma le mamalu o le tatou nuu, ae ia ola la outou auauna lenei. O Papalii, fio i vaa tāula amo le lua, ae ta te feiloai i le Aso Tofi. Ioe. God bless Samoa and I love you, my dear Samoa. Soifua ma ia manuia.